Oh, yeah. It's so cool. If you follow that down, it goes to California floor, so there's a lot of access for this area down there. โอ้เย็นเหมือน so cool ดู it's cool in here wow right oh Okay. nice yeah yeah Walk under the white Hoover Dam lake. yeah under Hoover Dam I guess Hoover Dam Lake probably We are walking under the Hoover Dam lake. yeah And kind of like I could feel the water. for the cold too because the water Yeah, under the water right wow wow look at that ooh wow Come on in, guys. Anywhere along the railing, please. ไปลงไปอีกมีมากันไดลงสะอาดเนาะสะอาดโซคลีนเนาะว่าคือมันสคลีนปะเนี่ย Alright, guys, please feel free to move around, get your pose in while I'm speaking. Once I'm done speaking, we have to do the floor. So welcome to the Nevada wing of our power plant here. When you look over the edge of the dam, there's a U-shaped building at the base. We're on the right-hand side of that building. If you look at the wall back here where the clock is, at the level right here, you have to go 450 feet of ram concrete to reach the waters of Lake Mead. From the level we're at here, you still have to swim up about 350 feet to reach the surface of the water. That's much water we're holding back. We're not at the thickest portion of the dam. That is still below us about 200 feet. The base of Hoover Dam is 660 feet thick. To give you a visual on how massive that really is, look from the back wall where the clock is, all the way down to the end of the room, and add 10 feet. That'll give you 660 feet. We have 8 generators here on the Nevada wing of our power plant. There's 9 on the Arizona wing. Besides that one generator difference, these wings are mirror images of each other. Each generator is capable of producing 130 megawatts of power. That's enough to supply about 65,000 homes with electricity per generator. When you're looking at the generator, you're only seeing the top 30 feet of a 70-foot structure. The blue cap is called the spider housing. You can take your line of sight down to where if you're looking through a window, you can see There, where? So how you lung about on how long by? We were down there, yeah. What? But you how long by lung, remember? That's the one. That's how long by the 500 feet down. That's the one, yeah. We were down there. So how you lung? ตายแล้ว มาแล้วจะทานแล้วทานแล้วมาเลยเด้ซึ่งทำมาเลยเด้เด้อมันสีเต็มกล้องเลยนะ เต็มแล้วว่ากันลงไปลืมมันเลยเย็นเย็นอยู่ดมผมอยู่ในเย็นเย็นขนาดนะฮะลงไปหันแบบเย็น5,000 something like วางนั่นแหละแต่ไม่จืดso it was cool down there yeah very cool down there we were out there earlier. It was so hot. What's wrong with my thingies? It was hot out there. In here, way better. Inside, stay way better. Outside was so hot. I'll give you by pay 25. You get in here for that 101 right now. Ooh, it's so hot. It's 101 right now. Oh, hey, my man, nó bưng ăn pa, bin and pa. มาเบิ้งอ่ะพี่มาเบิ้งพี่เฮ้ยมาเบิ้งเขาจะมีอันนึงเด้
มีทีบอกทีวีให้เบิ่งนี่เด็กเล็กมีเล็กเมื่อวันเดียว And they tell how to, โฮสชูเป็น the โน damn วาเดอ was. ก็จะเย็นเนาะเปิด The one that comes in. เข้ามาเนี่ย TV กับบักย่าง ยืนนอกแต่นอน It was hot out there ตอนกี้we came in we got in ตอนนี้ดอกเรียกพวกอีนอกคือสิฮ้อนนะอีต้นเขาดิอีต้นตัวเอง อีตนเขากับอีตนตัวเองเนี่ยเดี๋ยวน่ะตัวเองก็ออกไปอยู่ ออกไปเมื่อยไหมคะแอนตี้คนอาจิชิคอลแอนตี้ calling me Here we go These are all the people here inside exhibit That's what you pay for $25 just come see this if you pay more you'll get in more inside the exhibit it's how they build all those the shit over there. Oh, how they cook. They don't, it's like same thing, we do the same thing every day. My company does the same thing every day. Guys wear boots just like that. Have the concrete comes out of the truck, and then you get off it. James and finish. skillful every day more We than put them in. 100 tons of concrete construct James to his dad below and small young in that concrete his body was moved 16 hours Like in the top, they're only 2 inches thick. They do 2 inches the thick. concrete And so you stuck them in there. So when they shift them, they might think somebody's self story That guy could die and have to get that guy. Can you see? See, Hungary. Nice thing. Okay, got it. It's kind so you see? So those are buttons. Or does that measure electricity? Yeah. Las Vegas, Lake Mill, Hoover Dam, Grand Canyon Dam, where's Grand Canyon? Nevada, California. What's that?
until there's 100 miles. There's a lot of specific speeds. You want to see the other ones? But I can play what today. Like this. Here's the bridge. Control the light. Oh, cool. Cool. Control the light. Oh, which one is which one? Oh, I see. Cool. Deep Suriname. Oh, that's not. Oh, that's a พอตอนนี้ลงมานี่ขอบหาเก่งจะมีเจนไว้เดี๋ยวเราเดินต่อเดินรถไฟมันปีนอย่างนี้มองเข้าไปเห็นมันปีน เป็นฮะเขาอีนอกเขาจะเข้าบ่ได้เขาออกไปเลยดิเดี๋ยวเขาจะออกไปเลยเขามาบ่ได้แล้วเอาไปเลยแล้ว ข้างเราน่าจะไม่ได้ออก บ่เปิดนั่น เอ็กซิบิทกับนี้มัน exhibit มัน exhibit นี้อยู่อย่างคนบอกว่าบ่เข้าใจ exhibit ห้องมีห้องเข้าไป เขากลับไปหมองนี้ครับเขาไปบ่ก็สวรรค์เป็น อันนี้ท้องน้ำตัวนี้เขาให้ท้องน้ำตัวมันข้างเข้าไป อัตบาด นี่นี่ เวอร์ออนอย่ามันทางเข้าไปยุม ใช่ เขาพูดจริง เก่งเว้ยโซเก่งเว้ยก็ตายบักหลายเนาะ ๆมาที่พูด ตายบักหลายแล้วเก่งแต่ไปสักคนตายเปรี้ยวฮะแล้วเบิ่งพอมันเห็น มาที่พูดนี้ ทนในวัน เก่งๆสมนี้ เก่งFirst Hand Hospital ตากินไปออกไปพร้อมเห็น everything แล้วพร้อมนาทาอยู่ ไปตุ๊กนาทาอยู่ไปเขานั่นกันมีนะข้างนั่นกันนี่ไปเห็นอยู่ที่พูดเดียวแต่เราอยู่พร้อมคือที่พูดเดียวแต่คือพูดไปออกทางนั้นก็ได้ยามมีทางนั้นไป let's go มันมีทางนั้นไปอยู่นะออกพูดเลยแหละไปสิมาทางเก่าค่ะ exit มันก็จะว่า exit ทาง enter picture เคยเห็นคนหยาบคนเห็น